Frostið var napurt og vindurinn nætti. Snúlli og Alli bjuggust til að fara út að renna sér. Við hugsum bara að leika okkur og höfum ekki gefið fuglunum neitt. Í kofanum var engan brauðmóla að finna. Til súrdeig og baka brauðleif jafn stóran vagnhjóli. Þeir félagarnir hófust þegar handa. En ofninn í garðinu var eins og klaka hellur og auk þess sótugur. Æ, þið verðið að afsaka vinir mínir, en Snúlli hefur enn einu sinni svikist að hreinsa ofninn. Það aldeilis að út útataður, sótugur upp fyrir haus. Það var eins gott að ég var búin að kaupa klór til að bleikja þvottinn. Klaufi geturðu verið, ég orðinn alhvítur. Bíddu inn í hlýjunni, þá færðu aftur þinn rétta lit, sagði Snúlli. Snúlli fór út í garð til að baka brauð og brátt barst ilmurinn út allar jarðir. Alli skar sneið af brauðinu og fór svo út til að hreinsa ofninn. Það mátti ekki gleymast aftur. Æ, ég var alveg búin að gleyma ykkur veselingunum, sagði Alli og fór inn til að sækja meira brauð. Hrafninn sem var glorhungraður hafði fundið ilminn af brauðinu. En aumingja krummi steluþjófur var ekki heppin í þetta sinn. Hann rann til og datt ofan í skorsteininn. Sjáðu Snúlli, hver þetta? Þetta kannski hvíta dúfan sem var vön að venja komu sína til okkar, sagði Snúlli. Þeir fóru með hrafninn inn og skrúppuðu hann allan upp úr klófur. En hann þorði ekki einu svona að opna gogginn af ótta við að missa ilmandi brauðsneiðina.
Ertu ekki reið, dúa litla, þó þú hefur óhrinkað þig svona hjá okkur? Rekkjótti hrafninn þreif brauðið og flauga á brott með það. Sjáðu, Snúlli, snjókallinn varð hvítur. Þetta hlýtur að hafa verið hrafninn ekki dúfa fyrst klórinn virkaði ekki. Já, hérna, og ég var svo mikill bjáni að láta hann hafa brauðið. Heldurðu kannski að hrafninn hafi ekki líka verið svangur? Sagði Alli og hóf að hnoða deyði nýtt brauð með bros á vör. Og meðan þeir byggðu þess að deyðir þið tilbúið í opninum, renndu þeir sér af hjartans list.